Ibungo, injangsu yaude yam hautte. Ngariga morokka lawra chasira. Tari se morok sani. Angang kan tawkono morok matek melaga sabdo maton do melaga kasu sadabane. Je adu morok maton meladi sadabro. Sadabane. Nang ngari lo muko ai morokka already maroy pang khelake ko. Ngari lo mo so. Chaksu si thanggalamge. Changko. Changwo ngari lo mo. Sa mà ruộng mà sa bên nè. Ê, thabi nè. Hỏi nè. Hỏi á. Suy rồi nhá. Hai người ở đây mà xin ạ. Cuộc nhưng mà thabi nha như vậy. Mà rồi cái gã. Napa phata bagi masasa lai mo noi khangani noi hat ki noi lai mo nang dadi ngai ko nang ha la ka loi ne nang he nang ka dai no da lo Cây đồ là cái mà. kai no phanek tu da tai ri ba ngo bo myam thuna Ima tu isi thabi bal le. kai a da phatri ba masa no yu ne hingon gi hinjang na pi sing je ai nan hayeng hang chin no mo pan ba da lai da kat da ba ni hai du na hi ek da ba ma khai tham mi ba ne ba nang da ha la ka de nang Ima ha la ka loi. Ai không mà. Ima này tao giờ đấy. Ima. nang ha la ka loi ne nang phatte da ko ai gi sa sing je ma ta phatte da ko ma pa phatta ba gi masa ni ne isa sing jo ma ta phatte ba sarawa na ba sak tham na imung da ge arai ba pot khudi ma thi da ka loi sa thwe ba phatte da ko ai gi sa sing je ai ma puk than dra ba su noi gi dina puk thana ba na tro ai no honari ba myam ji bo asu phatta ba isa sing ji bo chari ba myam je sak sing je cha tho sak in sing cha tho ga ne chari ba myam je sak sing da ka chai hau ri ba sing do loi chalu ko noi Yemo ba sini pije. Hoji bu thorok te ba sije. Tao nang nupi na bu nang nupi na lak da kam ngan da bu thieng na chang da yaw ri yum da. Nupi ni na kai lo phaje na khang ma sai thi ge. Yang ni da ba na asina hore i wa ge thola ni. Yang ning de ba long ma ta ju lu na na tholak te ba. Erai ta nang wa de ka yam sakre da. Chum dro. Si khuning ni kai da gi je khai kai ga hore tholak ka ni chen tholak ka ni si da smai nu pa la ni harau na yang ning de ba. Nang nupi na kyam phajar da na. Hoi ni akhoi ju phajade ba phajadra ga ju akhoi na ki ba ko na ba hai ba hai ma di lei da na ado yeng ma khitang yai ba yeu na hore na nui sai do hek tholak ba da wa ga tholak ta ba yeu Bunga. Cái mà là nang pugen tong le ri na. Ngari lo bagi thang da ba ne. Ngari ngaru ba to thang ka pau tu na hong na lu ja thok ki ba. Ado a hauduong da pugi di hai daga nangon do pui ba. Hauduong sa ga. Adu ni ima yang phatte hong na sa ja thok a won ni tan. Ndo phara ja. Ajik ti puksu thala bi ne na. Si jing ya nang lo sa law ro. Tali ka su. Yung gi chai ba ko li ba nang nam ta lo sa law hai ba bunga. Ai mana ba mayam na ngai la mani. Ise wa hai gi se anam kan ba do to kanu ko. Nang si lo sa le da na. Ai na bai unaru ri ne mang ngai le horam ne. Achapo le ka du ni nang gi khang bra. Ya ba na tra dui dia. Hoi adu ya. Do ni ba phara se. Lo sa lo ko. Anh là thằng cái tờ con ma mà không làm nhân đấy. Anh thấy cái chạy lấy cọ. tu noi sa na bi le to chuông nó kha jing gi ta ta Ngoài cái đấy tao này ra. À không ba. Lạc và kem quy được kệ.
ꯆꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯑꯩ ꯊꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯦꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯝꯇ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯕ ꯇꯥ ꯈꯪꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯑꯔꯪꯕ ꯑꯃ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯅꯨ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥ ꯈꯪꯕ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯅꯦꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯗꯅ ꯅꯪ ꯁꯝꯅ ꯅꯨꯔꯥꯏ ꯊꯥꯡꯉꯗꯅ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥ ꯈꯪꯕ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯕ ꯇꯨ ꯑꯁ ꯈꯔ ꯊꯤ ꯐꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯔ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯔꯨꯒꯤ ꯕꯛ ꯀꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯇꯥ ꯈꯪꯕꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯞꯄꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯞꯄ ꯐꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪ ꯁꯝꯒꯤ ꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯛꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯜꯂꯣꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯍꯧꯔꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯟꯅꯅꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯦꯟꯕꯒ ꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒ ꯆꯦꯟꯗꯅꯒ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯆꯟꯅꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯦꯅꯣ ꯄꯦꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯅꯦ ꯏꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯂ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ 이마지디 서울 안 랑래. ꯍꯦ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯗꯗꯅ ꯅꯪꯅ 어ꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ 이치도 파문다 뭐나 곱살라 좀 하고니. ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯥ 이싱 ꯍꯩꯖꯟꯒꯦꯕ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯔꯥ 이싱 ꯍꯩꯖꯟꯒꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ 아스. 아빠 마가 아빠 제가기 란지디. 용다가 레니 못해다. ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯌꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯕ 이비엠마 ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦꯃꯤ ꯅꯪꯁꯤꯕꯣ ꯑꯆꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯃꯥꯏꯁꯦ ꯌꯣꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯆꯤꯟꯌꯥꯒ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯕꯅꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯅꯤ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯍꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝꯕꯨꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯤꯛꯑꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯃꯔꯣꯝ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯗꯨꯃ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯆꯤꯟꯔꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯁꯨꯅꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯗꯧꯕ ꯍꯩꯀꯨ ꯃꯅꯥ ꯌꯣꯝꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕꯗꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯖꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ 지체 하고로. 이마나 가오래. 지체 하고로 봐. ꯑꯁ ꯀꯩ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ 하고로 이마나 가오라니. ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯆꯠꯂꯣ
ban yang thằng lò rồi tu ima ngangi tu Nang maro na ima na maro na mo. Chalo cho ko lage. Chala mo. Ko ma cham phatri jaga ino khang de bai. Ima, isa ayo ka loi tindu. Kari sudana tibano nung mana nasado bo. Kari loi ma, yungi thabai nga ai loi tau ji di. Ngarang ju wai tai du boi na. He, tumi layo. Kali nung sa graba sila numi kya ni sune nang nairu zulu trisya. Mo haura adam ne khoi magi. Iru lu jai ga lu ja de ga. Charing de he. Nupagi apam nung si khanga ba nang na luhong ga da ba hing hang chita ngai ra ba matam sida nang na sam ba ta drisi kari gino. Nang na sida boro soro tawdana pali ba yumban si nang na migi mayum do da tawru ba da bo nang mo miku pa mabuksa na roin he nang ba. As, akwai ma ji ma mai ta haira kan ni ba. Ngai khon he bema nupi ha ba si yam na lu banin he yumba lon ni tini omse turien gi lengoi da gi he na yumba lon he na kupi hari bani nang na ngasi boro soro dana sida tawri ba mayam se migi mayum do da tawro ba di nang mo miku pa mabuksa na roin he ma gi bema ima na ha ba ji khar taw ni nang bo. Chalo na sak tu yen de chalo. Sango chalo. Chang ga. Namai na mi ta thoru chalo. Adu ka thak lo chalu ka. Tum me ai. Kari hai na ngang na ga da ba isa no khang de da. Su yam na bhap ta da ba ji bo. Asi na mayum pa laga kari no mi taw do si bo ai bo. Biết mà nó đi mai sao bay nó xả dưới lòng đi nông bà Ôi ma. biết mà nông bà khăn như mình nấu tới đi khăn luôn ta nông bà Ima, ai di ngamare. Ai na haiki badun lo rabani. Yum da mo hana ai changba ke sunga mare. Ai talle ba ima. biết mà sao người ta bắt phi xe à phải bộ mang con ôi ta bên đi biết mà ở đây nè hay anh cái trong ấy anh là cái này hay bao đó Hoi ma. Hayang la ka na habani. khăn đi biết mà nông nhà mà rồi mà nông cái tiền sắm cái chắc mà đi biết mà nông cái này ngã là sống sói à đi biết mà Ima, mo ti na da bay mung du da leiraga kayam nungai do no. Adu shopodi imai manak da nungai leiragi ba ima. buổi sáng này nhà thì cái đi phải lấy mai sáng này mình nó bắt tao mình đi biết mà Adu ne ba ima. Ima, adu chak lo shulugi ko. nó rồi Tang phamam. không khăn thế đó xin nó rồi mà ngang là sắm nó bây giờ đó bên nè nè phi ngã ta cái lấy đấy mình là cái yêu ngang này cái thôi nó khăn thế đó tao đi xem Hey, taribro Penu. Penu. Taribro nang bo. Mo koi ta. Mo si ju thabok sa tu ra ja. Kari no na machine bi ngang ji bo. Nunti thabok chale khang ji man thabok tu ro hang chale. Adu na ti da. Adu nang ti ki thabok sa le da wa dro. Wa ye na. Thabok su de kai ba cha do ri ge. Adu di chumi ne. Adu handak ti thabok su ba gi paisa phang ba do. Adu da ai gi ngamok sa na ba paisa khara pi yu ko. Taning de da nupi. Hoji punang bo ngamok sa matam lo. Ibani je yum pa la bani. Aina tala ko sel ko di mag se nang na hai singa sina ga da bani. Ya se hawalo yening de. Hamung dum tum ma le da na. Che asida ai gi thabok su ba gi phian de ne. Phi khara ya lo bani si su do mu ko. Ai chalo gi ge. Hoi. Mai thabok chalo gi ge. 이거 는 타박 작가 들어봐 Hoi ma chalo gi ge. 이마가 와리 임도 사기지 해보고는 얌 팅어들이 잡어 Ya ma kai no. 마우지부 거리는 해 이마 와양 왕ning 되고 낭주 커라 하유네 만리 마마 우적자 적장 앙나보도 레카이 망데 이까이 제네디야 Hoi ma ai ju hai ni. Karam nga do phang ti machine pi ji. 땀나 땀나 앙 아두가 말아이나 파자락전 하이더부디 야디 Hoi ma.
ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯈꯤꯒꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯈꯟꯅꯗꯕ ꯆꯩꯅꯗꯕ ꯉꯝꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯥ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯦꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯉꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯅꯌꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯊꯠꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ 이놈아, 아두다게 와놨겠지. 이사나 소변 갔더니, 아두는 이제 남이가 맞다 럭자로 이러마. ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ 시내니들은 이사나 염나 뭐 한다 할루야 드시비야. 이사나 야드미네는 지금 와라 동나지. 이사기 마침 갔다 럭자로. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯂꯨꯁꯦ ꯇꯤꯟ ꯆꯥꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯐꯝꯃꯨꯔꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯣꯔꯥꯁꯤ ꯂꯧꯔ ꯐꯝꯃꯨꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯨꯝꯁꯥꯅꯒ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯅꯪꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯃꯤ ꯁꯤꯅꯅꯤꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯕꯨꯗꯤ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯆꯦꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯧꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯎꯇꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯁꯜꯂꯒꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯅꯨ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯏꯆꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯁꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯗꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ 이제 ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯍꯧꯀꯣ ꯀꯨꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ 이붕어다 하유 하이나 하이버니 어두고 파트라디 아이고 까리까리노 카라 하나 따래더나 ꯑꯗꯣ 이제 마북젠디 감다우게바 마북기 와디 또 미파인해 아이나 수 얌나 낭제리제 만 오모도 쿰디 어두고 마기 수닝다버시디 로이레 tombi ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯗꯧꯕꯅꯤ 이제 마부 ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ 마북 ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ디 이스 우파이 레이테 ꯑꯗꯣ 이제 ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ 파레 사가 사바시다 거의 몽기서 mấy cũng than rồi nè mấy cái mấy cái là hồi có mấy cái than thì cái đầu dân rồi mà ui mô cái nu cái này cái gì bộ mấy cũng than gì nhỉ ai mà ninh đây là gì mà khôi ta cái đó đừng cái gì đó mấy cũng than gì như vậy con lịch phiên thì cây nó mà khôi ta tao chỉ cái gì đó không rồi cái con phim gì nè Ngasay ayuk sabagi kolik nida. Ay tumning man kadana niya. Sak tukpaga adum tumthoraba. Ay na makeup ahum lak suba thulak padada. Ima do ipan chatpane haibra kaino hapit lawrambane. Aduga makeup thulak padadi kolik amang basi dum lerame. Adi hajita phindoi. Nungsil lúc thang rồi mà tầm chúng ta coi phim rồi cái đó là gì mà năng bộ As makoy tao ji phenga ju sama na bisi bu kaino. à tôi đi người đang gì mấy ra cái làm cái nhỉ Ngoài ra lang budi lai na. Ngoài ram ko ta salam ji ba. nupi nang nè anh sum phubi dabs nang sum hauri nang soi rồi he nang Ma ngao za la sibo isau gong lang ma chang ji bo. As ka ang maro la ma chik pa ne. 이붕어 따라보는 이뻐 nó là rồi 할래 망망 뜨걸 시리 상을 떠이지 먹는 그래 자크야 나오니 너 이거 자 보세 자를 나오네 형무 나오네 nó cái chơi rồi 아이지 왜나기 바람 살로버니 아이고 먹는 거 잘 해람 다냐
마도 아무리나 더욱더 오네. 근데 이제 좀 멈춰봐. Fare simulosa. Hai mau à? Làm đi nông po. Sa pu ta sa ru lao nè. As, phajagre bo di pan do. To la na ban tau bre sa pu. 이마, 왜 뿌리 하이노? Sa pu po le si sa ru ne, ibu ga sa min na ru ne. Ai pi hun to gi di ma. 왜 이마? 하얼린다. 시자리 시디아니. 에야, 그거 그냥 나와 시디. 마크다. 이마서 마북 탈래 할아버니나 이반이 수사 통화 봉시 시름 자르시. 그이 너희 아이시 따줘. 아이 와이런 거 따슬러가 메라 랑도 왜 아무리 타보야 레이 해봐. 능네. 아도만 또 그는 막 콩을 투리 가다 보면 그이 이런 빠. 굳이 그 보고 야랑 되지. 이만한 강한까지 간도리 봐. 하. 하이기 때문에 나 딱 하고 나가 이모이 공부를 참 하던 했도 들어봐. 아니 하도 야들어봐. 많이는. 근데 아이디 시미암 쌤때 자주 오는 게 아주 자주 통을 들리나 나 따뜻 좋게. Cái thiêng ấy bố chơi cho âm ta lấy đi. Mà, biết mà thà bà, cá sẽ tôi nổ. 이마, 이나마, 그thiên mà chào tăng 짤루라가 아노 뱃 크게 온게 떠보니. Wari em ta sagi sidana, nang bu am thura bo. 두대 그 하기 너무 야예. Ichadi hajing abu hena phajare ne. Bobo bhela ordana. Yeng bobo anthok na nungai kre wani. 이나마 씨와. Wakhal gyam nungai ra male koi chalse. Yengoi, inama wa hage panganu ne nang bo. Ahan ba khumpham na soigrabasu handak ti ne ting ting lawba chapu thi ga dabani. Na sana hani gyan taw koi be ma. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯃ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯖ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. Hey, adumnaga haiganu ne nang ba. Nasak haira phajariba nasa nahani panganu ne nang ba. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? Laini leibak chawi. Panganu wakhal sondaganu ko. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯀꯥ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯔꯣꯕ. Sendadi ko ichagi ba. Ado kaithenda aigi posu leigadaba lei ado leiminarusi lawadana. ꯆꯥꯎ Kaidarꯒꯩ ꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯄꯤꯅꯨꯃꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯥꯎꯃꯛꯅꯦ ꯃꯥꯒꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯦꯟꯗꯥꯁꯤꯒ ꯁꯦꯟꯗꯥꯁꯤꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯄꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯟ ꯁꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯪꯐꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯕꯀꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯪꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯦ ꯂꯪꯐꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯀꯩꯗꯧꯋꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯅꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯨꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯦꯠꯄꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯆꯥꯁꯤꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯪꯐꯩꯁꯦ ꯆꯠꯇꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯥꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ
ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯧ ꯌꯣ ꯆꯥꯕꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ 2ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ